jualan cabai hari Minggu. Iya. Pak Edo, ini apanya Pak Edo? Istrinya Pak Edo. Istrinya Pak Edo. Iya. Udah banyak dibikin konten. Yakin, nggak apa-apa. Ini bisa buat duduk? Bukan, Hah? ikan itu. Hah? Ikan. Oh ini ikan? Iya. Sono aja, sono aja. Sini nih. Udah, Om. nggak? Iya, iya. Nah, iya. Iya. Iya, iya. Jangan nenek-nenek mulu yang dibikin konten, Om. Ya. Nama siapa, Ibu? Ibu Armi nih jual sayur mayur. Ini kan? Iya. Ini ya. Ikan Bapak Napi tuh. Pak Napi. Napi Salemba, Bu. Ah iya, kamu Napi Salemba keluaran tahun berapa lo? Aku udah bilangin tadi jangan mau dipanggil Pak Napi. Iya bener. Yang ketenan dikit. Lagi. Kita mah bercanda aja, guyon-guyonan. Belanja ke sini ke Berkah Armi, ayo di sayuran. Bisa online. Aku kan lagi batuk nih, Bu. Ya. Apa obat yang buat batuk yang Jeruk nipis. Ada. Ada. Ayah, Ayah. seberapa buat satu gelas yang gede yang berapa? 2 biji cukup. 2 biji cukup. Iya, kalau 1 biji kurang enak, kurang asam. 2. Boleh 1,5, boleh 1. Rasinya kok. Oh, iya iya. 1 boleh, 2 boleh. 2 deh, Bu. 2 iya. Ya. Ah. Mana ambilin. Campur kecap tuh. Mau dibikinin itu jeruk nipis obat batuk Ya. 2. Iya. Seberapa ya teh? Ya, ada 2.000. 2.000. Izinnya 1.000. Oh ya. Ya, di dedenya. Pilu. Pilu 2.000. Ayo bikin. Ditimbang tuh, timbang ya. Bisa ditimbang tapi jatuh, Bu, ngelinding. Enggak. Harus Ada batasannya. mana batasannya? Ada. No. Oh enggak ya. Enggak ada, ntar jatuh. Aja. Udah sini aja titip dulu ya.